Já, það er satt. Þetta er samskonar. Þetta er samskonar típa í þér. Það er gæstur? Ja. Þetta er samskonar típa í þér. Er hún að vinna listir, sko? Já, það eru margir sem eru að horfa á þessa frábæru sýningu hérna frá franska flughernum á Alfa-þóttunum. Þetta er svona forsmekkur á afmælin sem hátíð flugum aðila ýmissa sem hér halda heila viku hátíðlega, má segja. Og þeir eru nú búin að fara hérna tvisa sinnum eða þrisa sinnum yfir flugvöllin í marglitum búningi eins og sjá má með marglitan reyk. Þóturnar eru átta og veðrið er eins gott að hugsa skétu til þessara sýningar. Þær fljúga formation flug sem kallað er eða minnstur flug sem krefst afburða nákvæmni og samhæfingar. Raunar hafa flughafamenn haft margt að skoða í dag. Því að upp á Sandskeiði hélt Svifflugfélagið upp á 50 ára afmæli sitt með flugsýningu. Við getum hugsanlega sýnt eitthvað frá því síðar. Og hér lenda fransku flugkapparnir og áhorfendur eru glaðir. En eiga svo sannlega til að sjá meira í næstu viku. Þegar hér verða margir flugdagar með sýningum bæði utanhús og innan.